Mwana kulwenu tichitanda nokwene. Manje na kulwenu chitanda. Mmoja kutoka pa bedi bedi kuika bedi waone shi. Maana chipinda kundu paja kulwenu pa kuti mapita. Mwene paka kwela pa bedi pa kuti kundishira lukunga mlatala uzi kuti mumpule chakulinga. Ah, sana mmoja kutosha pa bedi bedi kuika pa bedi paone shishi. Ha? Uwete kaboko zaje kutoka mwe pa bedi bedi kuika bedi ja kuneji shi kuti sana mmoja munga mulia jeneshi pa bedi pan. Chakutoka mwe pa bedi bedi kuika pa chakulinga. Unani jile na kulwenu kone nani mmoja kone na mmoja kulwenu kwa soza yambo. Atazo ningana kulwenu mmoja pango nenu. Sasa sijiwelela mmoja unani jona mwana mmoja unandi mmoja gona nuni. Unani batu byotiyo. Ataka anga na kulwenu wela mmoja nuni nimba na wuli nguzale zile pisheli. Jona mwana mmoja unandi. Animba na tuzuzi zenola uziru. Mwenu kutoka pa bedi penu kuika paka pa nyanga ni kuika pa bedi penu nukunga kunga mula tala usiye kulinga mumpule tala usi. Chakulinga. Taye maji nepana zichelele. Uti. Mwe chakutosha pa bedi penu kuika pa bedi pingo nilene linjeje shi. Chakutoka mwe pa bedi penu kuika pa bedi pa une linjeje shi. Nukunga mula ne tala usa ala mana kangu ipuja likumbula tala usa. Nukungu ipuja. Mwejo uneji pinteza je mwejo ngali kumbula ntala usa ndaji nguipuishe ne. Chakulinga. Ano kutukusa kambenga nena kulwa kata mwejo nena sijele la kulwe na kaimanya. Taje na sijele iti mkutoka pa bedi kuika pa bedi pa unebe chakulinga. Mana pande ndini we usiru. Napa na wakugona ni wala shinkanune. Mani wagona nune jana mana chimwejo unandi. Nga pana huli ene mwejo takala na kulwe ni we animba na huli ngusale chile piche.